Vas-y. Team Sandy, Battle of Normandie, partenaire C, Team Sound of Orient. La boxe, 24, 60 cm. Ok. Barre de thruster. Barre de 20. Quad 1,5, stop 10. Barre de 10, pareil de l'autre côté. Hop. Barre de toast to bar. Strict press. Barre bleue, Palini de 20, stop 10. 2 quad 10. 60 kg. Par le côté. La barre de thruster. Quad 25, on est quad 10. Pareil de l'autre côté. Quad 10, quad 25, toujours la même barre. La barre de strict press. Vous êtes prêts? Baptiste, est-ce que c'est bon? Andy? Célia, dans 3, 2, 1, t'appuies sur timer en bas. 8 secondes, Andy. Oui. Je t'ai dit. Hein. Allez, 4, 3, 2, 1, quand tu veux. Allez, allez, allez. Ok. Bien. Allez, 50 secondes. Tu veux que je monte? 40 secondes, Andy. Vous n'avez pas le même temps, donc vous ne nous écoutez pas l'autre. Hein. Je t'annonce 30, 45, 5, 4, 3, 2, 1. 25 secondes, Andy. Dans 20. Je vais pas me casser la gueule, moi. 15 secondes, Andy. Andy, 10. 6, 5, 4, 3, 2, 1 et top. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 25 secondes, t'es. 30. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 40. 23, 24, 25, 45. 26, 27, 28, 50. 29, 30. 8 secondes, Andy. Il reste 8. 5, 3, 2, 1 et top. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. On est à 20. 25, Andy. Allez, c'est bien. Allez. 10, 30. 11, 12, 13, 14, 15, 40. Voilà, souffle bien, mec. Donne la priorité où il faut. 45. 50. 5, 4, 3, 2, 1 et top. 1, 2, 3, 4, 5,
25 secondes. 15, 16, 17, 30 secondes. 18, 19, 20, 21, 22, 40 secondes. 23, 24, 25, 45. 26, 27, 28, 50. 29, 30. 6 secondes. Allez, souffle bien, mec. 3, 2, 1 et top. 1, Allez, souffle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, On arrive à 30. 31. 16, 17, 18, 19, 20, 40. 21, 22, Allez, Andy. 23, 43. 24, 25, 26, 50. 27, 28, 29, Va au bout. 30. 4. Et top. Allez, 5. 1, 2, 3, 4, 5, Non, là, c'est bien. 20 secondes. Allez, reprends. Petite série, petit break. Allez. 6, 7, 8, 32. 9, 10, Voilà. On arrive à 37. Allez, dernière série. Allez, 40. Allez, fais-la maintenant pour récupérer après. Allez. 43. 11, 12, 48. 13. Allez, souffle bien, souffle. Bien, on dit, c'est bien. 53. Départ dans 5, 4, 3, 2 et top. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Allez, souffle. Allez, allez. 8, 9, 10, 11, 12, 25 secondes. Allez. 13, 14, 15, 16, Allez, t'es sur la fin. Allez, allez. 17, Pèse pas trop maintenant. Pèse pas trop maintenant. 19, 40 secondes. 20, 21, 22, 47. 23, 24, 50. 25, passe au tout bas, 26, Allez, c'est bien. Départ dans 3, 2, 1. Allez, top, 7 minutes. allez Andy, Allez, go, go, go. Allez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, c'est bien Andy, allez, 25 secondes, Andy. allez Andy, Allez, maintenant, c'est le dernier tour, Andy. C'est le dernier, c'est le dernier. Tu finis 3 par 3, on s'en fout. C'est la fin. Allez. 11, 12, Tu pèseras au thruster. Va à bloc, là. 14, 15, Allez, il reste 18 secondes. Tant pis, on va jusqu'au bout, les thrusters, c'est des reps. Allez. 47. Lâche plus la barre maintenant. 17, 18, 51. 19, Allez, encore. Encore. allez 5 Andy, secondes. 3, 2, 1. 21, Compte passer là. Allez, go Andy, go, c'est parti là. Allez, limite la casse avec les thrusters. Allez. T'auras de la récup après les box. Allez. 1, 2, 3, On est déjà à 20 secondes. Allez. 4, Allez, Baptiste, go. 5,
Reprends, Baptiste, c'est la fin, il y a de la récup après les box. Allez. Andy, 25 secondes, go. Allez, go. Prends-la maintenant. Allez, même 4 reps peut-être, on s'en fout. Allez. Là, on va à l'échec maintenant. 7, 40 secondes. 8, 9, Reprends, Baptiste, reprends. 10. 15 secondes, Andy, 15 secondes. Une ou deux reps là. Allez, 8 secondes. Va sur les butt reps. 8 secondes. Allez, box. Sur les butt reps. Tu commences direct. Tu vas au bout de 5 minutes là. 3, 2, 1. Allez, go. Allez. 1, 2, 3, 4, Voilà, c'est bien dit. Il te reste 50 secondes. Là, tu mets des points là. 6, Allez, pense au score là. Là, c'est là-dessus qu'on met. Allez. 7, 8, 9, 10, 11, Allez. 12, Allez, reprends plus vite, reprends plus vite. Allez, t'es à plus de la moitié là. Allez, allez, moins de 30 secondes, go. 14, 15, Encore. 16, Allez, vise les 30, vise les 30. Allez. 17, Allez, Andy, allez. 18, 20 secondes, 20 secondes. Allez, go, go, go. 19, 15 secondes. 20, 21, Encore, 12. 22, Allez, au bout. T'as 8 secondes pour faire des reps. Allez, go, go. 5. 24, Encore. Une dernière vite. 26, Ok. 50 secondes. Baisse un petit peu le facteur de résistance s'il faut, si t'as plus de jambes. Vise pas la puissance au rameur. 40 secondes. Pense à tes sangles, pense à tout ça. Allez, 30 secondes. Là, j'y pense, faut peut-être que ça. Il a le droit de s'asseoir avant. Sur le rameur. mais il avait parti. Ah oui, c'est vrai. J'ai eu peur. 15 secondes, Annie. Là, je me suis dit, ben, qu'est-ce qu'il répond? Allez, 12. 7. 3. 2. 1. Allez, top. Allez, Andy, allez. 8, Allez, souffle sur les burpees. 9, 10. Allez, Andy. Allez, c'est bien dit. Allez. Pas de cardio au début. Hein. Sois régulier. Trouve ton rythme. Fort sur les tirages. Allez, c'est bien. Un coup fort, tu reviens. Allez, il te reste Voilà, à peu près ça, 2 c'est minutes. bien. 2 minutes à peu près, c'est bien ça. Ça, c'est bien dit. Allez. Maintiens comme ça, c'est très bien. Soit tu rames en ischio, soit tu rames en quad. Choisis comment tu veux ramer. Allez, répartis l'effort. C'est très bien dit. Une 55, le temps va passer vite. Voilà, laisse pas la roue trop ralentir. T'as un cardio pour tenir à 25-26 là. Allez, concentré sur l'allure, regarde que ça. Il reste une 30, Andy, c'est rien ça. Une 30, c'est un one shot. Tu sais qu'il n'y en aura pas d'autres. C'est bien, Andy, c'est bien. Une 50, allez. T'es capable, pense à ton 3 x 1000 là. Tu l'as rentré celui-là. C'est bien ça, Andy. Allez. Allez, Andy, allez, une 20. C'est bien, Andy. Allez, allez. Une 10. Maintiens comme ça, c'est très bien ce que tu On fais. arrive dans ta dernière minute, Andy. Allez. Une minute. Allez, moins d'une minute même, 57 secondes. Allez, allez. C'est bien ce que tu fais, Andy. À 40 secondes de la fin, on met un peu plus de rythme. Pas plus puissant, mais plus de rythme. Allez. Tu te prépares. Allez, 10 secondes avant l'axel. Allez. Allez, c'est très bien, Andy. Continue comme ça. Baisse pas en rythme. Allez, Baisse t'es pas. capable. T'as le cardio, Allez, on augmente un petit peu. Léger maintenant. Allez. Un peu plus devant, moins vers l'arrière.
Voilà. Ce que tu fais, c'est bien. Souffle fort. 30 secondes. Allez, Andy. Allez. 25 secondes pour le one shot. Allez. Sur la fin. C'est sur la fin. Allez, 20 secondes. Allez. Allez, Andy, allez. Allez, remets dans. Allez, fort. 15 secondes. Allez, chaque mètre va compter maintenant. Allez. 12. Fais la diff, fais la diff. 10. Allez, à bloc. Encore.